Bareng begendeng juluq. Ini yang saya hormati dan muliakan, Al-Mukarram, ini Kakanda, ini Tuan Adinda, Al-Mukarram Tuan Guru Haji Muhammad Abdul Razak Al-As-Salati. Mudah-mudahan beliau sehat walafiat sareng surga, mudah-mudahan panjang umur. Segala hajat dan niat mudah-mudahan diterima, dikabul oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah selapuq, bapak-bapak, ibu-ibu, nggih, panitia majelis taklim yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami panjang umur, murah rezeki, adin araq siq maulid. Amin. Allahumma amin. Inggih para jamaah, mangkin bahas masalah baruq niki, masalah kelebihan, keutamaan daripada Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nah, mangkin yang araq kaitan kance saq baruq niki, yang bahas tiang mangkin kelebihan umat Nabi Muhammad. Kelebihan daripada umat Nabi Muhammad. Baruq kelebihan Deside Nabi, mangkin kelebihan umat Deside Nabi. Pelungguh sami mudah-mudahan termasuk umat Nabi Muhammad yang cinta kepada baginda Nabi. Amin. Allahumma amin. Ketua nem julu ibu, kangen nem Nabi? Cinta nem Nabi? Mbe kangen nem Nabi de selakian? Mbe kangen nem Nabi atau selakian? Bapak, mbe kangen nem Nabi atau sebinian? Hai, kene pade angkat timen. Oh. Amun pade entat cinte ojok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dait semame dait tiang pelungguh keluarge, berarti ndeqman jari umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena kembeq para jamaah araq cinte saq wajib tecintai, yakni Allah dan Rasulnya. Kenapa para jamaah? Karena Nabi niki para jamaah sangat siq cinte ojok pelungguh saq jari umat. Berembe ruan kecinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mau meninggal dunia. Nabi tedatengin siq malaikat Jibril alaihi salatu wassalam, lalu malaikat Jibril bertanya kepada Rasulullah, "Eh Muhammad, kembeq sedih, wahai Muhammad? Apa yang kau sedihkan?" Maka Rasulullah mengatakan, "Ummati, ummati, ummati." Ibu, ibu, ini nanti yang pelungguh mati ni menget semame. Diriq mut peranget, laguq Nabi para jamaah dia tidak menyebut istrinya, dia tidak menyebut suami Nabi, mama langsung. Dia sebut apa aran inaq, tidak menyebut apa aman atau ayahnya. Yang disebut oleh Rasulullah ketika mau meninggal dunia adalah umatnya. Sampai-sampai para jamaah, malaikat Jibril ketika memberitahu Nabi Muhammad masuk surga, Rasulullah tidak begitu bergembira mendengar malaikat Jibril alaihissalatu wassalam, nggih, Allah menjamin dia masuk surga. Kembeq nangkan ndeq demen, ndeq haput dicemoh Deside Nabi, karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nggih tidak masuk surga bersama umatnya. Melet Deside Nabi, amun ie yaq tame surga, adeq saq umat milu tame surga. Akhir sedih Deside Nabi. Aku, base Deside Nabi, tejamin tame surga, laguq berembe umat, base Nabi. Berembe umat, base Nabi, bu masih pikiran umat. Andeqne tiang niki tebaraq siq Jibril, Tuan Guru Gagah unin misal nanti. Tentu, kan? Tuan Guru Gagah unin misal. Malaikat Jibril datang jok tiang. Kamu tejamin siq Allah Taala tame surga. Ndeq peduli tiang pelinggih jok redakek kamu. Nggih. Yang penting tiang julu. Mun ite niki mun tiang. Tapi Rasulullah sallallahu alaihi masuk surga, sementara umatnya tidak. Akhirnya malaikat Jibril ngelapor jok Deside Allah. Nyeken saq parek dia ninggal dunia Nabi. Ngelapor malaikat Jibril kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wahai Allah, wahai Tuhan kami," kata ibasen malaikat Jibril. Nabi Muhammad sedang bersedih. Nabi Muhammad sedang bersedih. Nah, maka Allah bertanya kepada Jibril, "Wahai Jibril, apa yang disedihkan, apa yang ditangisi oleh kekasihku, ya Jibril?" Maka malaikat Jibril mengatakan, "Wahai Allah, yang dia sedihkan oleh kekasihmu Nabi Muhammad adalah umatnya." Berembe nasib umat? Nie jaq wah jamin tame surga laguq umat, berembe ya Allah? Maka Allah mengatakan kepada Jibril, "Ya Jibril, akhbirhu ya Jibril, wahai Jibril, beritahu kekasihku Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akhbirhu, beritahu Nabi Muhammad, ya Jibril, inni haramtul jannata ala sairil umam qabla an tadkhulaha ummatuh. Saya haramkan surga itu dimasuki oleh umat-umat Nabi terdahulu sebelum masuk umat Nabi Muhammad terlebih dahulu." Masya Allah, Ibu. Niki entan tebela bantel siq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bepelinggih maulid berembe? Ape nggoroq? Mun anak tiang pelungguh bije jari maq ulang tahun jaq, pihak. Ndeq naraq mun tunah. Silaq julu. Sewe gendang. Beleq gendang ape no? Godek. Ape aranne? Ye aran kan kelambi godek nongke. Mun sewe keluwi, mun 4 juta sekeq barungan. Kadang-kadang mun empat mun sewe. Bayangkan, lalu tiang pelungguh dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saq ie cintai, kangen tiang pelungguh sampai meninggal dunia masih pikiran umat berembe entan terayaan. Ya Allah. Ngendeh ha nyolok lalu. Ayo nyugulah lagu bercerita. Silaq tiang pelungguh sami. Nggih, mangkin niki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki sampai niaq ninggal dunia masih umat, umat, umat. Sampai suatu ketika para jamaah, waktu saq kumpul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersama sahabatnya. Selung-selung Deside Nabi bebase, Nabi base, "Saya rindu kekasihku," base Nabi. Padahal niki kumpul kance sahabat. Kumpul kance sahabat, barang niki buka pengajian Nabi, Nabi base Nabi selung-selung bebase Rasulullah, "Saya rindu berjumpa dengan kekasihku." Beketuan sahabat, "Laisa minna habibuka ya Rasulullah." Ndeq nape kaki saq kance kumpul ni ndeq kekasih ya Rasulullah. Ape jawaban Nabi? "Laisa antum habibi bal antum ashabi." Nabi base Nabi, "Laisa antum habibi bal antum ashabi." Kamu saq kance bedait base Nabi, kamu saq teleq aku, aku saq teleq kamu base Nabi. Ndeq ie kekasih, bal antum ashabi, kamu seni adalah sahabat base Nabi. Ndeq kekasih kamu, ndeq beraye kamu base Nabi, kekasih adalah beketuan sahabat. "Wa man habibuka ya Rasulullah?" Beketuan sahabat Nabi, "Mun hai kekasih meno ya Rasulullah, saq mum kangen lalo, saq mum rindu lalo." Mun sedangkan kaji ni ndeq ie kekasih. Kamu ni base Nabi adalah sahabat. Saq bedait kance aku, saq omoq aku, saq teleq aku, saq serminan aku. Ie teparan aran sahabat base Nabi. Beketuan sahabat Nabi, "Wa man habibuka ya Rasul?" Mun hai kekasih ya Rasulullah? Maka Nabi bejawab, "Yang kekasihku adalah umatku yang tidak pernah melihat wajahku, akan tetapi mereka beriman kepadaku." Sai kene side pade? Mun ie aran rue, Nabi, ie tekangen lalo ni. Mun ie aran rue, nah. Mun maulid, mun nasi serondeng, noh bansu. Jaje musim menaek, jaje Upin Ipin. Oh ie rue, nah, ni tekangen lalo ni. Asik, krek. Sampai Sampai nangis meneteskan air mata Deside Nabi. Napi bahasa Nabi, "Saya rindu mereka." Saya tak rindu bahasa Nabi kekasih saq ndeq wah teleq aku, umat saq ndeq wah teleq bahasa Nabi. Mata arahum wa mata alqahum. Sampai telu kali bebahasa Nabi, "Mata arahum," kapan saya bisa melihat mereka? "Wa mata alqahum," kapan saya bisa berjumpa dengan mereka? Mata arahum wa mata alqahum. Mata arahum wa mata alqahum. Kapan saya bisa melihat wajah mereka? Bayangkan para jamaah, Nabi rindu melihat wajah kalian semua. Nabi rindu ingin melihat umatnya yang belum pernah dia lihat. Akan tetapi bagaimana kerinduan kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Maka para jamaah, barasa sampun sampean baruq silaq pelungguh sami ya cinta ojok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan kita merayakan maulidnya, dengan kita memperbanyak baca salawat ojok Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena Nabi sangat rindu cinta kepada umatnya. Adin saq sebalik ini, Bu. Nendeq nite doang, tekangan bapak-bapak, ibu-ibu. Akan tetapi kita tidak mencintai Rasulullah. Ande naq teketuan baruq baraq pelungguh sami, mbe kangenang Nabi kance semame menaq pade base jaq ndeq kanggo. Ndeq ie kance tiap bandingan, nah. Mun semame jaq bapak ibu, mun tuah mate niki yang telupaqan doang, ibu. Tetu nate ndeq? Araq dengan mate senine niki, demen mate nangis, ileq bale ne nangis. Ni lagu setoeq mate nyang ngejek. Teleq dengan belangan. Ye rue makanan pade base ndeq kanggo pade, Ibu. Berembe-rembe kekangen semame jaq pelungguh sami, mun wah mate pelungguh sami jaq ndeq naraq dengan istilah ndeq tepemadu, ndeq naraq istilah ndeq merariq malik. Nu kadang-kadang ye araq senine doang belen merariq. Naraq entu bagian tu laun si daye belen silaq. Nangis demen mate senine, dih, jage. Macem tan betinjal lancak, Kak. Mun ndeq kanu celana dalem. Sekitar apa-apa. Sampai tejauq jaq kubur nangis para jamaah, demen dateng kubur nangis, demen tepentun anu niki keranda apa aran kurung batang nangis. Tepentun mayit senine entu kubur nangis. Semame niki. Mun demen tepentun mayit senine niki mun teriq tu dalem kubur lain teriq. Bluk teriq. Wahir para jamaah, sai ni, sai ni teriq unin dengah saq pentun mayit niki. Oh, semame enti semame. Petaeq, petaeq, petaeq. Malik teriq sole nangis, bluk teriq. Hai jaq teriq malik niki kuat. Hai, semame nah baru angkat nah. Mua malik empat teriq diri, bluk telu kali nangis teriq malik. Tekuat. Petaeq jatah horo seni ni. Mbe senine bepentun pe ni kelah petaeq. Atukaq ni mah kaceng due ni. Eh, petaeq tu kecungkang teh ku ni. Masih dua nanti bani. Mun demen dateng atas tepetaeq terus saq ketelu kali mun tetumput senine. Petaeq diriq saq ketelu aja. Imbang dah tumput dengah. Mote anu senine, demen wah tetukaq senine niki mun teketuan siq dengan lueq. Kembe em jaq baruq meno lalo entam nangis sampai telu kali maran geriq jok kubur senine, em sim kangen lalo bade ie. Ndeq nape meno muni. Meno kembe em nangis sampai em teriq jok kubur senine. Angkel asing mentoaq kakudang mempeler uni. Moga ndeq nangis uni teparak kehelas lalo senine mati uni. Ya, angen aja melek berari ampuq uni lagu. Ya, bau-bau angen mentoaq aku. Mo ie rue nang kangen lalo. Mangkin tiang pelungguh sami harus lebih tiang pelungguh mencintai Allah dan Rasulnya ketimbang tiang pelungguh mencintai selain. Mun cinte jok semame niki manusiawi. Biase tesuruh cinte semame. Laguq jangan tiang pelungguh menyamakan cinta suami dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Engat Nabi leq bele banten leq dunie sampai akhir. Amun semame jari leq dunie, dunie. Iye unin mangkin sehidup semati. Laguq lemaq mun mate jaq karing piran ya mele bareng-bareng nggih betul. Nggih, maka mudah-mudahan silaq mangkin tiang pelungguh sami leq maulid niki adeq meriahan. Karena Rasulullah sangat cinta rindu kepada umatnya. Namun tiang pelungguh kembe tangkat tiang pelungguh sami menikin tatia rayaan maulid dengan meriah. Ampun rayaan mun leq Yaman, amun leq negara Timur Tengah niki yang napi aran Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nggih, biase leq Madura endah niki. Amun maulid niki, ye taoqan payas balen, gedeng isiq dengan Madura. Ye taoqan hias gedeng masjid tanah, leq bulan maulid. Kembe mun bulan Ramadan jaq ndeq meriah laloq pade leq Yaman. Kotanya habaib niki leq Tarim, Hadramaut. Kotanya habaib, kotanya wali. Mun niki para jamaah leq bulan saq lain jaq ndeq meriah laloq. Laguq amun tame bulan Rabiul Awal niki mun hiasi gedeng. Kembe? Karena di situ adalah lahirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kembe napa lebih senang leq bulan Rabiul Awal? Karena tidak ada namanya Ramadan kalau tidak ada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada namanya bulan Ramadan, ndeq araq aran hari-hari mun ndeq araq Rasul. Kali manik Neneq dalam hadis qudsi, "Laulaka, laulaka, laulaka ya Muhammad, lama khalaqtul aflak." Andai ka tiang ndeq ya piaq Nur Muhammad, manik Allah, ndeq ka piaq langit bumi alam semesta. Tidak ada alam ini kalau tidak ada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndeq na tepiaq alam semesta karing na jemaah ni ya tepiaq, ndeq maq tepiaq-piaq was Neneq. Alhamdulillah, engat saq araq Nur Muhammad, maka dijadikan alam semesta ini. Maka harus kita bersyukur. Nama apa kelebihan mangkin umat Nabi Muhammad dibandingkan nabi-nabi yang lain? Di dalam kitab Durratun Nasihin dijelaskan. Base Nabi Adam, "Laeq aku kemelet jari umat Nabi Muhammad," base Nabi Adam. Nabi melet jari umat Nabi Muhammad. Rasul melet jari umat Nabi Muhammad. Nabi Isa, Nabi Musa, Nabi selapuq nabi niki melet jari umat Nabi Muhammad. Kenapa? Karena Nabi Adam mengatakan dalam kitab Durratun Nasihin ada empat kelebihan umat Nabi Muhammad dibandingkan saya, base Nabi Adam. Aku kance naq tebandingan umat Nabi Muhammad masih ndeqman ie. Entan tekangen saq aran umat Nabi Muhammad. Entan tekangen pelungguh sami. Mbe saq pertame, base Nabi Adam. Kelebihan umat Nabi Muhammad sehingga saya ingin menjadi umat Nabi Muhammad. Napi base Nabi Adam, "Anna qabula taubati kana bi Makkata wa ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yatubuna fi kulli makan." Pertame, kelebihan umat Nabi Muhammad, kelebihan pelungguh dengan Nabi Adam. Yang pertame, base Nabi Adam, "Al-awwalu anna qabula taubati kana bi Makkata wa ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yatubuna fi kulli makan." Amun aku, base Nabi Adam, lah enggaq atau teterima taubat siq Neneq leq Mekah. Wa ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yatubuna fi kulli makan. Amun umat Nabi Muhammad mbe-mbe tan mele taubat teterima siq Neneq. Laguq amun aku, base Nabi Adam, tu Mekah doang tan teterima siq Neneq. Ya Allah. Ibu, Nabi Adam melet jari pelungguh sami. Kembe Nabi Adam enggaq entan terima taubat leq Mekah. Mun ie taubat leq mujur yang ndeq kemas terima. Mun sekarang kena taubat ndeq terima. Mbe tan terima? Illa bi Makkah. Mekah doang tan terima. Mun ande naq pelungguh sami para jamaah umat naq ande naq pelungguh jari Nabi Adam dong susah silaq. Amun tie taubat, lalo haji juluq tie. Mbe lueq saq wah haji atau saq ndeqman niki saq ade? Berarti ndeqman terima doang taubat. Amun maq jari Nabi Adam kan. Laguq syukur jari umat Nabi Muhammad, Bapak Ibu. Mbe-mbe tan taubat, teterima siq Allah Taala. Mande tan jari Nabi Adam, kan susah niki. Mande juluq. Aoq, mun saq sekali taq misal, wah, lalo taubat jok Mekah, misal, tiang. Molek-oleq malik gawe dose dong malik setan lalo. Mau pire kali gawe dose bilang jelo, Bapak Ibu? Ah, bilang jelo gawe dose dong bilang jelo harus jok Mekah. Mau mampu matut? Eh, maq mampu. Nggih, ndeq maq mampu. Niki ruen kelebihan umat Nabi Muhammad. Saq kedue kelebihan pelungguh dengan Nabi Adam. Ape base Nabi Adam? Aku cemburu ke ini umat Nabi Muhammad. Cemburu base Nabi Adam. Ape siq cemburu Nabi Adam? Wasani inni kuntu labisan fil jannah, falamma asaitullaha ta'ala faj'alani uryana. Kedue base Nabi Adam, laeq aku leq dalem surge tebeng pakaian siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq kenyeke saq uwah kaken boq kholdi, kelur boq kholdi, base Nabi Adam, pakaian saya dicopot, dilepas oleh Allah Ta'ala. Ibu, laeq Nabi Adam to surge taoq ne irup kance sebiniqan saq aran Siti Hawa. Tesuruq Nabi Adam kelur makanan leq dalem surge, kecuali araq sopoq. Ndeq tebeng Nabi Adam kance sebiniqan kelur, wala taqraba hadzihis syajarah. Ndeq rapet lon kayu saq aran lolon kholdi. Laguq karena rayuan istrinya Siti Hawa, akhirnya Nabi Adam memakan buaq khuldi. Konon cerite Nabi Adam sekeq mun kelur, mun kocet. Mun ndeq be kelur siq Nabi Adam kance Hawa base momot to surge. Araq hikmah, Bapak Ibu. Ape hikmah Nabi Adam kelur buaq khuldi? Kan mun Nabi Adam sekeq mun kelur kocet, mandek eleq ben. Mun Siti Hawa pire mun kelur? Due beleq-beleq. Mah, ande nande kelur siq Siti Hawa aran buaq khuldi no, ape gampung bapak? Ape yang dait? Tetu atau ndeq, Bu? Kan niki buaq khuldi niki sai leq dade tiang pelungguh sami niki. Araq bedoe buaq khuldi, Bu? Nendeq pelungguh buka ati tebari pemeriksaan, Bang. Mande nande araq, Bapak. Matu ani unik mikir tiang. Mande dah sekeq yang kelur siq Siti Hawa, mau berembe rue mentung leq julu doang sekeq. Untung ngendu. Ande nak lueq lalo masih. Lagi lu buka. Ben solah rue masih ande nak empat misal. Due doang, nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah, syukur dengan mame angkat. Araq hikmah kelur buaq khuldi siq Siti ya. Araq am dait mangkin. Ah, ketuan Bapak Ibu, Bapak-bapak. Ape bede bebeaq mame kance bebeaq nine ne? Wikan maraq bebeaq ibu? Karena kocek. Ape bede bebeaq mame kance bebeaq nine? Ane bapak jawab. Hah? Karena kocek nine kance karena kocek mame ape bede? Mengkaan bede ngalahang. Amun bebeaq nine, karena kocet nine, pas kocet doang, tao nyusu nine. Laguq amun bebeaq mame, dini ni engkah nyu. Leq kocet sampai toq. Ayo ketuan dini, irang apa? Irang. Ayo bede, membebeaq kocet, niki nine membeaq nine, pas kodeq doang, tao? Nyusu. Mun beleqan kah. Laguq amun bebeaq mame, jari leq kocet sampai toaq. Nah, niki. Sediaq bejoraq ibu adeq ndeq ngandut, nggih. Nah, niki sampun nama piaq jari. Laguq memang niki kaitan mangkin, nggih. Jari para jemaah tiang pelungguh sami nendeq angkaq kareq-areq buaq khuldi niki bahaye niki, nggih. Nah, araq nikmat, araq tercantum tiang pelungguh hikmah niki. Luar biasa. Araq dengan papuq toaq, mau ketuan, bapak amaq papuq, oh, ni kembeq ente side anu masih doang gigi sampai toaq umur 70 masih gigi. Ape resep papuq ni? Girang-girang. Oh, ni. Eh, papu, papu. Nggih, para jamaah saq dewek tiang hormati dan muliakan, jari Siti Hawa demen Nabi Adam niki cerite. Laeq Nabi Adam niki leq dalem surge tebeng pakaian siq Allah. Luar biasa perhiasan yang dipakai oleh Nabi Adam dan Siti Hawa. Tetapi sesudah Nabi Adam memakan buah khuldi, nggih, yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai ujian bagi Adam dan Hawa, langsung Nabi Adam dan Siti Hawa tepelondan siq Deside Allah Ta'ala. Tepelondan Nabi Adam. Tidak ada sehelai benang pun yang ada dalam jasad Nabi Adam dan Hawa. Lile Nabi Adam Siti Hawa boyaq taoq mbe taoq nyebut sehingge adeq ndeq teteleq isiq penghuni surge. Lile laloq Nabi Adam tepelondan siq Deside Allah. Terlepas pakaian. Karena kembeq? Wan langgar larangan Allah, memakan buah khuldi. Akhirnya pun Nabi Adam pun lolot kayuq taoq nyebut. Laguq selapuq lolot kayuq saq leq surge minggir ketika Nabi Adam sembunyi. Kecuali ada satu pohon. Araq sekeq lolot kayuq taoq nyebut Nabi Adam. Nggih, kance Siti Hawa. Nggih, lolo niki, ye saq tiang pelungguh kadu jari menyan niki. Napi aran niki? Kayuq garuh. Kayuq niki, kayuq garuh niki konon cerite nibuq dari surga. Surga eleq kayuq garuh niki. Banyak pohon-pohon yang berasal dari surga. Kembeq kayuq garuh niki dunie taoqan mangkin? Karena laeq ie taoq nyebut Nabi Adam. Untuk menutupi aurat Nabi Adam, merasa iba, merasa kasihan lolot kayuq niki ojok Nabi Adam, akhir nyebut Nabi Adam kance Siti Hawa leq lolot kayuq garuh niki. Haq jari menyan mangkin. Amun tunuq kan sengeh nggih. Niki surge asal laeq. Tepentun kance Nabi Adam. Akhir para jamaah mo, ie manik Deside Allah, "Eh, kayuq garuh kembeq, apa aranne, bele Nabi Adam?" Periak, unin kayuq garuh. Nah, ni kamu sebab saq bele Nabi Adam kance Hawa pentun jok bawon dunie. Milu tepentun. Laguq kayuq garuh niki tebeng kelebihan siq Allah Taala apabile tesedut sengeh. Ie asal kayuq garuh niki nggih. Meno-meno dem taoq. Sing bengaq-bengaq diriq ya. Terus para jamaah deminah baraq niki Nabi Adam, para jamaah di napi aran eleq dunie ndeq araq pakaian. Tepelondan siq Deside Allah Taala. Bayangan para jamaah, berembe adeqne pelungguh tepelondan siq. Laguq mangkin niki dengan lueq tebeng pakaian, laguq mangkin belondan. Lueq dengan belondan mangkin nggih. Nauzubillahi min zalik. Nendeq belondan-londan, Ibu. Nendeq tiang pelungguh sami biase bukaq aurat. Engan ampun biase kasoh niki ngoneq-ngoneq lemaq di taon tiang pelungguh sami dengan rame. Ye, taoq menuntan tadi nendeq biasean bejilbab. Hatta ye bepakaian tiang pelungguh sami lalo meriah pun tesuruq tiang pelungguh sami, napi aran, bepakaian bekerudung. Niki care adab mut masaq. Lain rase endah Ibu nggih. Lain rase mun dengan ndeq bekerudung niki ipaeq rase anu lembek kan bareh tu. Nggih. Nah, nggih. Dait endah mun tiang pelungguh sami meriap niki nendeq angkang entan. Ni menuntan anu meriap dia julun ngangkang. Lempeng taoq anu nggih. Lain rase niki. Nah, mangkin tiang ya bem tiang pelungguh meresep niki terkait kance doe-doe memasak. Niki muk jauq niki nggih. Doe tiang pelungguh sami tame pawon. Doe tiang pelungguh bait beras. Doe besoq beras. Doe nggih tiang pelungguh sami tamaq beras jok panci. Coba ane mangkin ketua ane ibu-ibu, akhirnya ngaji niki, apa doe dengan tame pawon? Oh, ndeq muah tame bedoe, ndeq muah bedoe. Oh, tahu. Nah, solah laguq araq niki para jamaah khusus tebace ame tame, Pak. Apa unin doe niki? Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasyada. Niki doe tame pawon. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi amrina rasyada. Niki doe. Nah, lemaq baraq martin nggih. Mangkin niki waktu saan. Doa saq kedue, doa bait beras, nggih. Doa bait beras. Apa ni? Ma indakum yanfidu wa ma indallahi baq. Niki doa bait beras. Apa kena ma indakum yanfidu? Apa yang ada pada dirimu akan habis. Wa ma indallahi baq. Apa yang ada di sisi Allah akan kekal abadi. Rizkin Allah ndeq putus-putus, rizkin tiang pelungguh putus. Kadang-kadang wah taraq, wah tendeq. Nikilah manusia, laguq mun Allah Taala jaq ndeq miskin. Nah, niki insyaallah amun baca doa pas bait beras, insyaallah beras niki tetap penaraq. Nggih. Insyaallah murah rezeki tiang pelungguh sami. Nah, mangkin doa saq ketelun besoq beras. Besoq beras araq doa. Apa ni doa besoq beras? Alhamdulillahilladzi at'amana khairum minhu. Nah, segala puji bagi Allah yang telah memberikan nggih kami rezeki yang lebih baik daripadanya. Mudah-mudahan tebeng rezeki saq halal barokah. Doa saq keempat, nggih, doa tamaq beras jok dalam panci. Alhamdulillahilladzi at'amana min ju'. Niki. Doa tamaq apa aran niki? Tamaq beras jok dalam, terus doa mangkin koloq apa panci leq atas kompor. Ah, koloq-koloq panci leq atas kompor, bedoa dong lapah basah. Niki laguq sunah Nabi. Niki tebait leq Quran dan hadis. Apa ni namun koloq tiang pelungguh sami panci leq atas kompor? Fasayakfikahumullah wa huwas samiul alim. Fasayakfikahumullah wa huwas samiul alim. Terus mangkin doa buka tutup panci. Allahumma barik lana fihi warzuqna khairam minhu. Mangkin doa tiang pelungguh sami, nggih, doa tiang pelungguh sami, napi aran niki? Mengaduk doa begoah, goah kanduq, goah nasi, apa saq goah niki. Amun begoah kanduq niki araq care ni, Bu. Kiri jok kanan, moter baraq dengan tawaf. Niki sunah. Kanan lain tinggi, kanan li moter membegoah. Pelungguh membegoah mbe lain. Kanan, kanan lain emang nggih, kanan. Kanan lain begoah kanduq sunah niki baraq dengan tawaf. Ndeq jok kiri. Pade baraq amun tiang pelungguh ngurisan niki usahakan ke kanan. Sunah mendahulukan kanan. Di segala pegawean solah niki kanan pejulu. Di kanan di pegoah. Dait amun goah mun meriah beratur saq baruq ibu, tiang pelungguh adeq saq kadu kerudung, wudu. Napi aran hikmah niki mun girang bace doa niki, Bapak Ibu, insyaallah tiang pelungguh nasi nami sami nggih beras atau kanduq saq mun tiang pelungguh periap niki, insyaallah yan jari barokah. Kedue, bau jari oaq. Ketelu, amun daraq nasi saq mun tiang pelungguh bace doa niki, insyaallah bije jari saq keluar niki yan tekican jari ulama. Yan tekican alim soleh. Karena niki apa? Nah, mau terus bekerudung, nggih, bekerudung care tiang. Bekerudung tiang pelungguh sunah, bekerudung niki hatta tame jeding, bahkan niki bapak-bapak biasa kesunatan siq Nabi bekerudung tame dengan mame besongkok kembeq adeq ndeq tai ulu siq setan. Memang tetu niki. Ada pertame jeding. Ah, mun tiang pelungguh kembeq tesuruq bekerudung, amun dakaq tu pawon tet meriap, Ibu. Adin saq tiang pelungguh sami berkah tutup aurat niki. Engan amun tutup aurat dari segi tiang pelungguh sami kesehatan, sehat. Kembeq amun ndeq bekerudung kadang-kadang iniqn bulu jok tu, Ibu. Geriq bulu, amun naq bulu saq mun tiang kereng gati bedait tini nasi niki bulu saq kontek keriting anu bulu napu. Amun naq bulun mane ndeq mungkin ibelu kan. Meni keriting ana semeni ibadah kebelo. Bulun apa tu ketil? Yang petesuruq met meriap ibu bap ibu-ibu, nggih tutup bekerudung. Solah-solah barokah insyaallah. Nah, mangkin doa tiang pelungguh sami begoah. Laisa laha min dunillahi kasyifah. Niki doa begoah. Doa pelang anu, pelang sebie bawang langsung araq doang niki.